Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Karat Lyngkhoi Higher Secondary School Lyngkhoi, Pynkut no ya ka 20th Annual School Sports Meet Arhaja Apusan. Hakaba hakani kesngi lawan banyadan bentalang da Vice President ke HYC Central Body kumukongsan. Ka Annual Sports Meet jongka school kalalong kabajob hakaba ki khna puli kilay shimbenta da kajing sutunat ha ki jingile kai ba pher haringkat ki jing shat jingmen bat ki jingken hoy bar risa jongki khna. Yakni ka sports jongka school lapan ha perdano da Vice President ke HYC Central Body uba dan bok lang kharling do ha ka jing dan lang jong President ka school uba Westmander lingdo Lyngkhoi kiri orang ba kinong hikai bat ki khana school. Tian arpo sian pila arpo slam lenter pelaji penlong ini ki game and sports lembag ini ki atlet sport komputer ter bat habang ngapet ro ye ka match pass menemo ye ni ke parit match pass ngalak ban ong ip ban ye nujur bat ki badan ki skur ponang ba slong pila long ban ye nujur namar nando kar komparit ka komen jo gitki mo ki leaders yung di house para itanam barka lagi syongkun tikai ke mga kuang benong hakipor ki pamenta hakiski ki pamenta ngidan kam iya kini ke school sports ngidan kam ban pelong iki activities ki per haman lagi school kanam dai tang nik po kini kara Lyngkhoi High Secondary School dai pelong sikiwe pat ki school lesi segi baku mini jaka sordar lesi ada gidon kipor baklo ngilak bay dan kat namar balai ngisut ho rolling dong aku musoda namar ngisut ho bahakem kini kisgi ki pemenda kini kisgi ki ba hadu kata ngaku aban ke hamkren kerpang ya kani namar balai ngatrai bon pring jong pi pitem banang leng jong ke HYC ngimi syakmat ngimi syasurong banyak kun ya kajik snil ke belajan ray hapo kastiat ke jongi hapo nangba shlong lena hapo kari ke bi ke jongi ko kikmi kikpas ho pensap tangsi pet por ko panoy pi petem namba hapo maklia kan numbers jong kita kinong pandon kam yung new jingdi basnil ubang itip drugs kadan kumba lai lakngut ladan ng penenkam drugs hapos tiat maklia kani kabdi ke jubab kajong kiri umadan rela jubab hangtai possession hapo assembly dito kadang makam kerpang kani bangan keren nama balay